Lero pa Nyasa VoiceBox, mphunzitsi Katakwe kuchokera ku Independent Voice Malawi akufuna kuwauza Amalawi kuti pansi pa utsogoleri wa chipani cha Democratic Progressive Party ndi olemekezeka Professor Arthur Peter Mutharika, Amalawi tili pa mavuto. Ndili nkhani imodzi pano pa Nyasa VoiceBox, timve kuti nchifukwa chani a Katakwe akulankhula motere motsutsana ndi chipani cha DPP, kuwauza Amalawi kuti pansi pa utsogoleri umenewu tili pa mavuto. Ndipo akamaliza timati musangochoka, mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa VoiceBox. Osayiwala Malawi kuti tili mu nyengo ya kulukuta moyo, nyengo yowawisa kwambiri, nyengo yosowa mafuta, nyengo yosowa chokudya, nyengo yomangokwera katundu mitengo, nthawi yowawisa kwambiri, nyengo yochosedwa anthu ntchito malo molembedwa, nyengo yosalana mitundu, nyengo yopha malobino, nyengo yowawisa kwambiri imene tili ifeyo Amalawi. Ngodya za chipani cha DPP: sanje, kupha, kusakaza chuma cha dziko. Zimenezo ndi ngodya za chipani cha DPP. Ndi chipani choyipa kwambiri, sichingasinthe dziko lino. Tidaona mu 2020 pamene dziko limatengedwa ndi chipani cha MCP, zinthu zambiri zidasintha. Tidakhala chaka ndi miyezi Amalawi tikumva kukoma, komano inangobwera minyama pakati pathu, masoka amene anakhuza dziko lonse lapansi, pamene anayamba kutukwanidwa Achakwera pamenepo. Komano ndikudabwa awawa sadakumane ndi nyengo zowawisa zimene akumana nazo Achakwera. Kungobwera mwezi siudathe, zinthu kuyamba kuwonongeka mu dziko muno. Pamene tikakumbukira Dr. Bakili Muluzi, zimene adazilonjeza kuti azisintha mu nthawi yawo yoyambirira, pa tsiku limene amalumbiritsidwa ananena kuti sukulu ikhala yaulere, zidatheka nthawi yomweyo. Makadi sakufunikanso mu dziko muno, zidatheka nthawi yomweyo. Zinthu zomwe adalonjeza zambiri zidatheka tsiku limene iwo amalumbiritsidwa. A Joyce Banda adalipeza dziko limafuta akusowa kwambiri nthawi ya DPP ya malemu Bingu wa Mutharika, zinthu zitasokonekera dziko lathu la Malawi, maubale atasokonekera dziko lathu la Malawi ndi mayiko akunja, magesi akuvuta. Mayi Joyce Banda mukanthawi kochepa, mwezi sudathe, adasintha zinthu muzikomo, anthu ndikumamva kukoma, kumva kunong'a, kumva mkaka. Ine tuku ndikuyamba kuona chipani kungolowa ndi kulowa, kungofikira mavuto, chipwirikiti pena paliponse. Ine uku kuyamba kuona ndizija timanena nthawi ya kapeni zija kuti kodi nyengo zimene adakumana nazo IMCP zowawisa, china COVID-19, nkhondo ya ku Ukraine, Cyclone Freddy, ana ndi zina zoterozo, kolera pamenepo amene adapha anthu ochuluka kwambiri miyanda miyanda. Inenso azanga ena, achibale ena adapita nawo ndi kolera amene uja. Madzi adakokolola mizi, kupha anthu ochuluka kwambiri. Nyengo zowawisa kwambiri, ng'amba pamenepopo, kuminda kusowa cho, anthu osakolola. Nyengo zowawisa kwambiri zimene adakumana nazo IMCP, koma dziko limayenda, zitukuko zimachitika, chimanga chimapezeka, Amalawi amagula chimanga, Amalawi ena osowa amalandira chimanga. Ndiye nthawi ija timanena kuti kodi awawawa mukuti abwererewa tidachosa, amalephera kuyendesa dziko kuli bwinobwino, zinthu zikuyenda bwino mayiko azathu, koma kumalawi kokhako chifukwa chakufoka kwa utsogoleri zinthu zimativuta kwambiri. Ndiye mukuti awawawa taabwezerese bomamo, Amalawi muzakhala pamavuto, muzalira, muzakukuta mano. Lero tu ndi zimenezitu. Lero mukumva kunyung'unyatu bwanji kumeneku, kupotoko bwanji kumeneku? Inu anthu apakati bwanji? Inu anthu akumwera bwanji? Zija tikanena zija ndi izitu, ndi nyekhwe imene nyekhwe. Nde zinthu zikukwera, zizasintha liti? Akuluakulu, tili mu nyengo ya kulukuta moyo. Pano akuti pulani ayika nduna zochepa, nangasi nthawi ya kapeni amaononga ndalama, aononga mabiliyoni ochuluka kwambiri, ali ndi zingongole mabiliyoni mabiliyoni mabiliyoni, zina zimene adathandizira kuthandizira zina ndi zina kubera masankho. Adawina anthu amasankho, koma mbali ina akenso anabera. Kuwina adawina ndithu, chifukwa samayembekeza kuti angawine, koma mbali ina anathandizirapo kubera pang'ono. Koma olo akanakhala sadathandiziridwe zoberazo, anali atawina kale, chifukwa ambiri adavotera iwowa chifukwa cha umbuli wa Amalawi umene tili nawo. Timaona ngati akabwerera agang'awa ndiye kuti zinthu zisika mitengo. Ndi zimene zitu tikanena zija mubva bebe. Mafuta pano pa ku Malawi kulibe, sizidachitike. Uku ndikuyamba nthawi ya Bingu, DPP ya Bingu amuthalika mafuta amasowa, koma sizidafika apapa. Nthawi ya MCP mafuta amasowa, koma sizidafika apapa. Apapa zaonjeza akuluakulu, mafuta ku Malawi kulibe, wiki mafuta akusowa, olodontho osalipeza. Tili pa mavuto akulu kwambiri pano pa zinthu zayima, dziko liyangokhala ngati kuti layima. Mtsogoleri sakudziwa kuti zimene zikuchitika, president sakudziwa kuti mafuta ku Malawi kulibe, chifukwa ti kumva kumakhala kovuta, kuyankhula kukumakhala kovuta, zinthu zambiri zikumamuvuta, chifukwa choti munthu ukakula umakhati wakula, nzeru zimakhati zapita, zakokoloka. Munthu ukakalamba chomwe umangochiona chabwino iweyo ndikumangogonagona. Nde zinthu zambiri zikumachitika a president atagona, komati kuti dziko lingayende, liyenda bwanji dziko? Olo muziko mutachitika mavuto osiyanasiyana ofunika kuti president ayende atuluke kunja akakambirane ndi maiko ena kuti thandizo lifike muzikomo, paja safuna zapafoni. Anthu anthu opangawo amafuna kuti munthu upite kumeneko ngati mtsogoleri. Sapanga zachibwana, salola zachibwana zoti atuma aucheni, kumakhala ngati ukuwanyozesa anthu akumenekoko. Inu mmene alili zichinkwing president waku ujeni waku China uja, ndi anena kuti malo moti apita president akutumiza nduna kumeneko, kukhala ngati ukuwanyoza. Mmene alili uyu ujeni, uyu Trump, mamuti akumane ndi apita Mutharika president a dziko la Malawi, akutumiza nduna kumene kuja, kukhala ngati kuwanyoza, zotsatira zake sungathandizidwe. Koma anthu amafuna kuti iweyo uzipita kumene koko ukazifotokoze wekha mavuto a dziko mwako, osati uchite kutuma munthu. Tili pa mavuto chifukwa munthuyo akukanika kuyenda ngakhale m'Malawi momo, m'Malawi momo kukanika kuyenda, kutakataka m'Malawi momo. Mukuona ngati zingayende? Sizingayende. Ifeyo tili pa mavuto akulu kwambiri mu dziko lino. Nde uyuyuyu vuto lona kuti ku DPP chimene adamuyimisira Peter Mutharika ndi amene amaoneka kuti ndi bolani, nde enawo nde 2030 muzayimisa ndani poti kuli mbwebwa zokhazokha? Amene amadalirika kuti angathe kusintha zinthu ndi awawa, zasala zija ndi mbwebwa zokhazokha, anthu okuba okhaokha, anthu amuzungulira Peter Mutharika. Zachidziwika kuti ngakhale mu 2030 kuzakhala zofoka zambiri ku chipani cha DPP, kuzakhala kopanda candidate, chifukwa kuti anthu onse ndi mbwebwe zokhazokha, anthu olephera, anthu okuba, anthu oipa, anthu ogwirisa Peter Mutharika magobo. Dziko lero likukanika kupita chitsogolo, ndipo dziko ili silikukanika kupita chitsogolo chifukwa cha ukalamba ayi, koma ndikulephera kwa chipani cha DPP, chifukwa Peter Mutharika ziganizo iye uja sapanga yekha, amachita kuthandizidwa, amapangiridwa ziganizo ndi anthu amene amuzungulira chipanicho. Ndakwiyanani kwambiri. Phunzitsi Katakwe, Independent Voice Malawi Group, kuphunzitsa Amalawi.